Give thanks to God for what He is about to do in your life. Give thanks to Him for what He is about to do. Rendez grâce à Dieu pour ce qu'il est en train de faire ou ce qu'il va faire. Dele gracias a Dios por lo que va a hacer en su For vida. what He is about to do. Viewers, give thanks to God for what God is about to do in your life. Téléspectateurs, rendez grâce à Dieu pour ce qu'il est sur le point de faire dans votre vie. Espectador, dele gracias a Dios por lo que él va a hacer en In su vida. Jesus Christ's name we pray. En el nombre de Jesús. Thou power of deliverance. Open your lips. Thou power of deliverance. La puissance de délivrance, Let the power of deliverance begin to reign in the name of Jesus. Que lleva el poder de liberación. Begin to reign in the name of Jesus. Begin to reign in the name of elle Jesus. tombe comme la pluie. Power of deliverance begin to reign in the name of Jesus. Que la puissance délivreuse commence à tomber comme la pluie. Que lleva el poder de liberación en el nombre de Jesús. Where can you go from His presence? Pour aller loin de sa présence, You evil spirit, Tu espíritu where can maligno. you go from His presence? toi esprit impur, ou You evil spirit, you demon, toi démon, where can you go from His Tu presence? espíritu maligno, ¿dónde puedes ir de su presencia? ou peux-tu enfuir loin de sa présence? In the name of Jesus, I command you to leave my people. Dans le nom de Jésus, je t'ordonne, laisse mon peuple. You evil spirit, Te ordeno espíritu in maligno. the En name of Jesus, I command you to leave my people. el nombre de Jesús, deja mi pueblo. Toi esprit impur, I command you to leave my people. je t'ordonne, laisse mon peuple. Spirit of killing, spirit of stealing, this spirit of destruction. Esprit de vol, de meurtre et de destruction, laisse mon peuple. Espíritu de matar, robar y destruir, deja mi pueblo. These are not the spirit of God. I command you out in the name of Jesus. Je te sortis dans le nom de Jésus. Te ordeno fuera en el nombre de Jesús. You are not the spirit of God. I command you to leave my people. Te ordeno que dejes a mi pueblo en el nombre de Jesús. Tu n'es pas l'esprit de Dieu, je t'ordonne, laisse mon peuple. I command you to leave my people. Ce n'est pas ta demeure, je t'ordonne, laisse mon peuple. Their body, their temple is not your habitant. Leave my Te people. ordeno que dejes su cuerpo en el nombre de Jesús. At the name of Jesus, at the command of Jesus, leave my people. Dans le nom de Jésus, laisse mon peuple. En el nombre de Jesús, deja mi pueblo. You cannot possess my people. Tu ne peux pas posséder mon peuple. No puedes poseer a mi pueblo. Their body is the temple of Holy Ghost. Leur corps est le temple du Saint-Esprit. Holy Ghost! El templo del Espíritu Santo. Holy Ghost! Saint-Esprit, Holy Ghost! Espíritu Santo. Holy Ghost! Esprit, Espíritu Santo. Leave my people! démon, laisse mon peuple. You evil spirit! Espíritu maligno, deja mi pueblo. Toi, esprit impur, laisse mon Spirit peuple. of affliction, leave my people! Esprit d'affliction, laisse mon peuple. Tu aflicción, deja mi pueblo. You must leave, you must leave. Tu dois partir, tu dois partir. Leave, leave. Deja mi pueblo. You must leave, you must leave, you must leave. Debes irte, tu tiempo se acabó, espíritu maligno. Tu dois partir, démon, tu dois partir. You must leave, you must leave. Debes irte. La presencia de Dios está presente aquí, puede observar como espíritu. Live with your affliction. Parle avec tes afflictions. Live with your pain. Vete con tu dolor. Live with your sickness. Parle avec tes maladies. Live with your disease. Vete con tu enfermedad. I command in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Whatever pain, whatever affliction, Quelle que soit la souffrance, wherever it is in your body, quoi que tu puisses wherever it is in your blood, Sea que esté en tu sangre. I command you to live in the name of Jesus. partir dans le nom de Jésus, affliction. Watch your screen. You see clots of blood. And what they are vomiting out as the poisonous substance in the system. Live in the name of Jesus. Pars dans le nom de Jésus. Vete en el nombre de Jesús. There is a poison
in some blood, in some bone, in some organ. Il y a des poisons dans les os, dans I les organes. command that person to live in the name of Jesus. J'ordonne à cette personne de sortir Wherever it is Ya located, que esté localizada. wherever it is où que soit located, cette personne. Continue to watch your screen. What you are vomiting out is far from open me. your lips and begin to command that sickness out. Ouvre ta bouche, ordonne à la Command them maladie out, command them out in your blood, command them out in your fluid, dans ton sang, dans tes fluides. in your bone, Ordénalo fuera de tus huesos, de tu sangre, de tus fluidos. in your kidney, in your liver. Votre foie, ordonnez la maladie de sortir. Anywhere you are, this time is not barrier. You can see what that lady is vomiting out. It's poison of different colors, strange things they are vomiting out. That's what has been causing pain and discomfort in their life for so long. Ahora mismo empieza a echar fuera esa enfermedad de su cuerpo, de sus fluidos, de sus huesos, de su riñón, de su hígado. En el nombre de Jesús, échelo fuera ahora mismo. In the name of Jesus Christ. Every voice of pain, of affliction, Toute voix de peine et de souffrance, cease in the name of Jesus. Cualquier voz de dolor o aflicción cesa en el nombre de Jesús. que cela s'arrête dans le nom de Jésus. It is the promise of God today to free you. C'est la promesse de Dieu de te remplir. It's zero affliction. Es la promesa de Dios liberarte el día de In the hoy. name of Jesus, La promesse de Dieu est de terminer toute affliction. wherever it is located, that affliction begin to flush it out. Flush it out. In the name of Jesus. Open your lips, open your lips, open your lips, open your lips. Ouvre ta bouche, où que soit l'affliction, purge-la hors de ton corps dans le nom de Jésus. Regardez vos écrans, la présence visible du Dieu Tout-Puissant qui guérit au milieu de nous. Par la prière offerte par l'Esprit de Dieu à travers son prophète Yoshua, vous voyez les gens vomir, être guéris, être libérés dans le nom de Jésus. Viewers, Espectadores, Téléspectateurs, ask Jesus to locate you in His mercy. demandez juste de localiser. Locate me in your mercy, Lord, localízame en tu misericordia, Dios. and deliver me. Libérame. Locate me in your mercy Localisement, Seigneur. and heal me, Lord. Guériment et délivrement. Locate me in your mercy Localízame en tu misericordia and free y me, libérame. Lord Jesus. Señor Jesús, Locate me in your mercy localízame en tu and misericordia free me. y libérame. Locate me in your mercy Localisement ta miséricorde. and deliver me. Délivre-moi. Locate me in your mercy Localízame en tu and misericordia free me. y libérame. Demande, Seigneur, localisement ta miséricorde. Mercy, Miséricorde. mercy, Misericordia. mercy. Miséricorde. Locate me in your mercy Localízame en tu and misericordia. heal me. Localisement et Locate guéris-moi. me in your mercy Localízame en tu and deliver misericordia y me. libérame. You are declared free in the name of Eres Jesus. declarado libre en el nombre de Jesús. Wherever it is located in your body, Où que soit dans ton corps, Lo que sea que esté localizado en su cuerpo. hear the voice of God. écoute la voix de Dieu. Escucha la voz de Dios. Hear the voice of La God. voix de Dieu. Hear the voice of La God. voz de Dios. Where can you go from His presence? Où peux-tu t'enfuir loin de sa présence? You sickness, where can you go from His Tu presence? enfermedad, ¿dónde puedes ir? en You su presencia? affliction, where can you go from His Où presence? affliction, où peux-tu t'enfuir loin de sa présence? Whatever name Cualquier they nombre call it, Quel que soit son nom, never a sickness Jesus cannot heal. que tenga, no hay enfermedad que Dios You pueda sanar. cancer, toi cancer, you affliction, leave my people in the name of Jesus. toi affliction, laisse mon peuple dans le nom de Jésus. Tu aflicción, deja a mi pueblo en el nombre de Jesús. In Jesus Christ's name, Dans le nom de Jésus-Christ, En el nombre de Jesús. you are declared free in the name of Jesus. Eres libre en el nombre de Jesús. tu es déclaré libre dans le nom de Jésus. Begin to talk in your freedom. Jesus said, you are healed. Jésus dit que tu es guéri. You are healed. Jesús dijo, eres sano. I say you are healed. Tu es guéri. I say you are healed. Eres sano. I say you are Je healed. dis, vous êtes guéri. I say you are Tú healed. eres sano. Confess your freedom. Confesse ta liberté. Confiesa tu libertad. Jesus said you are healed. Jésus dit que tu es guéri. You are healed. Jesús dijo, eres sano. I say you are healed. Tu es guéri. I say you are healed. Eres sano. I say you are Je healed. dis, vous êtes guéri. I say you are Tú healed. eres sano.
In the name of Jesus En Christ. el nombre de Jesucristo. Begin to see your blessing with the blood of Jesus. Scellez vos bénédictions par le sang de Jésus. Selle su bendición con la sangre de Jesús. In the name of Jesus Christ. Dans le nom de Jésus-Christ. If there's any affliction among you, S'il y a quelque affection parmi vous, within, outside, Si hay alguna I aflicción en command ti, them out in the name of Jesus. les ordonne de sortir dans le nom de Jésus. lo ordeno fuera en el nombre de Jesús. Out in the name of Jesus. Dehors dans le nom de Jésus. Fuera en el nombre de Jesús. Be completely delivered in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Sé completamente libre en el nombre de Jesús. Right now, begin to see yourself the way God sees you. Commencez à vous voir la manière dont je vous vois. Comienza a verte como Jesús te ve. A person without affliction. Une personne sans A affliction. person without hardship. Una persona sin A aflicción. person without stagnation. Une personne sans stagnation, sans A person misère. without career failure. Una persona sin fracaso, sin Begin to estancamiento. see yourself the way God sees you right now. Commence à te voir de la même manière See que Dieu te yourself voit. the way God sees you. Así como Dios te ve. Commence à te voir comme Dieu te voit. Une personne sans affliction, sans échec. Comienza a verte See así como, yourself the way God sees you. así como Dios te ve. Una persona sin aflicción, sin fracaso, sin retroceso. See yourself the way God sees you. Commence à te Person voir. without hardship, person without stagnation, a person without career failure, a person without nightmare. Commence à te voir comme Dieu te voit. Une personne sans That cauchemar, is the way God sees you. sans stagnation, sans misère. Comienza a verte como Dios te ve. Una persona sin aflicción, una persona sin pesadillas, una persona sin fracaso en el nombre de Jesús. In Jesus Christ's name we pray. Dans le nom de Jésus-Christ, nous prions. Right now, remember your nation, Recuerda tu nación. your nation, Rappelez-vous de votre your nation, nation, votre nation, your nation, Tu nación. your country. God intervention. Intervención de Dios. God intervention. l'intervention divine. Prayer, God Priez intervention. l'intervention de Dieu. God intervention. Ora por la intervención God de Dios. intervention. L'intervention de Dieu. God intervention. Intervención de Dios. God intervention. L'intervention de Dieu. God intervention. Intervención de Dios. In the name of Jesus Dans Christ. le nom de Jésus-Christ. En el nombre de Jesucristo. Remember your leader, Souvenez-vous de vos your leaders. leader, Recuerda a tus líderes. your leader. Vos leaders, God's wisdom. la sagesse de Dieu. Sabiduría de God's Dios. wisdom. La sagesse de Dieu. In Jesus Christ's name we pray. Dans le nom de Jésus, nous prions. Right now, cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Maintenant, couvrez-vous par le sang de Jésus. Viewer all over the world, cover yourself with the blood of Jesus. Couvrez-vous par le sang de Jésus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. In Jesus Christ's name we pray. Right now, for those who want to rededicate themselves, Pour ceux qui veulent se reconsacrer au Seigneur, you coming here for the first time, Para aquellos que vienen por see primera vez. Jesus working in the Spirit, in His name. vous avez vu Jésus à l'œuvre. Right now, open your lips. Ouvrez votre bouche. Say, Lord Jesus, Dites, Seigneur Jésus, Di, Señor come Jesús, into my heart. viens dans mon cœur. ven a mi Wash me corazón. with your precious blood. Lave-moi avec ton sang précieux. Wash me with your precious blood. Lávame con tu sangre preciosa. Lord Jesus, Seigneur Jésus, make me your channel of truth. ton canal de liberté, Your channel of truth. Tu canal de verdad. Where there's falsehood. où il y a la fausseté. Make me your channel of truth. Hazme tu canal de verdad. Your channel of forgiveness. Fais-moi ton canal de pardon, Your channel of Tu forgiveness. canal de perdón. Your channel of pardon. ton canal de pardon. Your channel of love. Tu canal de amor. Lord Jesus, Donde hay odio. thank you for dying in my Merci place. d'être mort à ma place. Gracias Thank you for your salvation. Gracias por tu salvación. Thank you for your salvation. Merci pour ton salut. In Jesus Christ's name. En el nombre de Jesús. Dans le nom Right de now, Jésus-Christ. accept Him, thank Him as a channel of Accepte-le, truth, as a remercie-le, channel of love, mon canal d'amour, as a channel of faithfulness, canal de fidélité, as a channel of pardon, un canal de pardon. as a channel of forgiveness. Acéptalo como Begin un to canal. thank Him. Thank him. Remercie le Seigneur d'avoir fait de toi un canal de pardon, de For miséricorde. allow you to stand for Him. Thank Him. Thank Him. Remercie-le. Thank Him.
Rendez-lui In grâce. Jesus Christ's name we pray. Dans le nom de Jésus, Amen.